Mbola tsara antsika jiaby zanaka Diego Suarez dia magnano assalamu alaikum zay mpino zay magnadateraka Ramadan amin'ny fotoana misy antsika jeudi dia tsy adina karaha zay koa lay mpino kristiany jiaby zay vao navita Pâques teo tsy ela tsy azoma moa zay nahavita fa ny ADS zany association de Diego Suarez zay soloako tegna eto za vice président zay président zany l'association tariny président Randriamparanted Steven na hoe commissaire tête zay tsika jiaby izy zegny commissaire mamey ny premier arrondissement agny Analakely Antananarivo. L'association zegny nitsangana tagny Antananarivo tamin'ny taogno 1999 tagny izy jusqu'à jeudi somary tsy rendreny hely izy zio amizegny zegny izy karazagna miredina amizegny zay le association mba hoen'olo jiaby dikan'zegny mandalo an-tanàna zay Diego mandalo an-tanàna zay zegny agnambara atsika jiaby zanaka Diego eto ny fisiany io association io ADS ary ny atao association zegny ny Diego de agnatin'ny association io ADS io misy historique nany somary misy président maromaro mifandimby tao raha namanesty zegny namako eto somary amentimentigny aminareo hely azovy ny président nitondra tagnaty zegny taogno maromaro zay amerigny mbola tsara zegny atsika jiaby assalamu alaikum. Ny président isany nitondra izy elaela monsieur Xavier io inspecteur izy d'État Antananarivo tagny de bakô zegny vonandeha amin'ny DG Pascal zay DG nenamo teo igny de bakô zegny vonandeha amin'ny monsieur le commissaire Ted zany ka le izy ny objectif aminany io zegny mba ahafahantsika miaro ny tombontsoantsika agny Antananarivo agny amin'ny université ny mpianatra amin'ny université voakarakara boka io mba atsika tsy jaly zegny amle zavatra tokony rikirikagna amle intérêt développement eto amitsika eto ke zay zavatra zay no tena objectif voalohany ny créena le association satria atsika agny tsy amy tanàna atsika agny fa amy tanànan'olo dika zegny mila solidarité tsika amizegny mba ahafagna miaro ny tombotsoa na ny VO na voyage organisé ny mpianatra mandeha ty zegny mila io zegny koa le fitadiavagna hasa koa agny tsy maintsy ray aman-drenitsika no mirikarika io ty fa sortant de zay sortant vita université étude nany de igny zay tsy maintsy mitady asa ke no zay de zay zavatra zay no ahafagna hoe allo miréunir l'union fait la force de zavatra zay no tena principe amin'ny création ny association Diego Suarez zegny ataony. Izy mafa volagny zegny amin'ny resaka objectif na tanjona association zegny agnampiako koragna anazy igny ny raha misy baka association ino ma ny antony ilagna association ty sasany maro magnotany tsy nino fa voalohany karazagna fiarovagna io tombotsoantsika ny vahoaka ny antsiragnana ty Diego ty zegny le tsangana association zany hoe zegny maro problème mety andalo amitsika ary agnatin'izegny koa zegny maro ny raha mety handalo de io association ty zegny karazagna miaro io tombotsoantsika io agnatin'izegny association tsy magnano politique fa kanefa tsy afaka misaraka magnano politique zay mba ndesina ampandrosoagna ity association ty satria atsika zao zegny mety mivondro maro agnatin'ny tsy magnano politique misy tsy magnano politique ke ny association tsy magnano politique fa izy zegny magnatanteraka fiaramiasa amin'olo jiaby tsy akanavaka de magnaraka zegny amizay zegny ny tokony ho izy atsika jeu ty zay karazagna hoe mametraka Diego vaovao ary Diego zegny mitambatra io basy eky zegny le raha taloha Diego karaha zegny tsy mahay miaraka Diego karaha zegny maro zegny koragna mandalo eto amitsika ke raha tadiavinay tsy nino fa karazagna hoe ametraka io Diego vaovao io zegny mba olohany fa tsy farany amin'ny place misy atsika eto Madagasikara zegny apetraka atsika hoe Diego marangitry lohany zegny atsika olohany amaky
io tsiko io maresaka biaka amintsika ty vakitsika mba ho roso alohantsika ke tsy nino ma hitsangana anety fa magnentana atsika jiaby zegny mbola tsy naregny ary zegny mbola tsy tetitry hiditra agnatin'ny association io mbola Antananarivo izy io ty mipetraka agny zay misy zanaka misy havana zay mipetraka Antananarivo magnentana volagna rô magnatona association io ho hisy assemblée générale atao amin'ny le 27 avril ho avy izy io ty ary amin'ny élément pefoloa zegny mazatra tsika hoe agnano bonne année l'association karaha zay defa le raha assemblée nationale assemblée zegny karaza nationale mipetraka agny Antananarivo agny mipetraka tsara association araka ny tokony ho izy avy zahay mametraka io association io zegny eto Diego Suarez ametraka izy araka an'izegny amin'ny filavatsika izy mba hiara-iasa am'izay zegny ny association mba ampandeha lay tanjo agnatin'ilay fikambanana karaha zay le izy araka ny volana teo misy alternance le fitabasaka tamin'ny association zay zegny tsy vozona regny savoiravoire mandalo io zahay taitry fa zahay zegny agnisan'ny bureau vaovao zegny napetraka tamin'ny taogno roso tamin'ny 23 juillet 2023 zegny nisy fifidianana le nalentsika présidentsika vaovao le tête Steven commissaire io karazagna hoe hita fa le association zegny nandry de izy ny foazitsika ary ambaratsika olo jiaby am'izay ny officier mba indesitsika zegny hiady zay raha tokony mety devantsika mpandroso associationtsika ty izy mba koraniko teo igny za taloha boka za tsy za zay tsy ty agnatin'ny association fa zo zay za vo tafiditra tanteraka agnatin'ny association zay mitondra teny amintsika jiaby izy io ty l'association zay tsy magnavatra azy tsika zegny olo fa mahatsapa fa boka Diego zay zay mandray ary ny olo agnatin'ny association zay maro tsy azoko karazagna hoe tsy azoko hoe nombre exact zay tsy azoko aminakazy io ty fa maro ny mpikambana agnatin'ny association ary mbala magnetaka koa zegny ny kambana agnatin'ny association zegny hiditra agnatin'io amin'io le 27 avril io zegny ny karazagna fandraisagna adhésion ny jiaby zegny matsapa hoe fa zanaka Diego volaniko na anao tsy zanaka Diego fa izy koa Diego tianao avia magnatony miaraka amin'ny ato agnatin'ny Diego 1 jusqu'à tsy magnino mikoragna jusqu'à 1000B mbala avatsika fo rô mbala tsika fo ny eritreritry zay tam'zegny hagnano téléthon agny Antananarivo de le raha hazo agnatin'izao zegny andesy agnampihagna le tanàna zegny hita fa voakasiky tegna mare zegny agnatin'le raha nandalo teo izy fotoagna mandeha fa ho avy rehefa fotoagnanany zegny bon voavoronay le raha ho avy aminareo ndraiky zay zegny hikoragna zegny ampandre le raha voavoronay ny azo volagnina amin'ny raha am'zegny am'le zavatra amin'ny élection ho avy io zegny zay apolitique zegny zay zany zavatra tsisy hoe candidat toananao zay zavatra zay fa amin'ny zavatra azo atao zegny izy io am'le hoe am'le cyclone navy io io zegny dégâts naturels io zegny tokony ahafahagna mangataka sa sponsoring am'le tompony andraikitry amin'ny responsable na amin'ny gouvernement io na amin'ino ohatran'izay ahafahagna magnampy le avatsika fa le hoe soutenir les députés na zo ohatran'izay non zegny tsy agnatin'ny le statut zegny zany apolitique zay le zavatra fa ny agnampihako kely eo ny association zany izy volagniny zay raha ohatra tsisy izy mandrimandry volagniny vice présidente io izy mandrimandry mandray maro koa zany le avantage sika very zay zany le agnisany napo hoe redynamisegna le association satria atsika koa zany tsisy président io tsisy président représenté tsika atsika zay mandray hoe raha tokony andeha Diego zay mandray mivily agny antany hafa agny ke zay zavatra zay no zay zany intérêt isiany le association zegny mba ahafahagna miaro ny tombotsoatsika na au niveau national na au niveau local de am'zay mba afaka hoe misy mihausser la voix fa tsika koa zay mangigny eo fo atsika diavindreo fo tsika zegny atsika tsisy razontsika zay zany le zavatra tsy maintsy ny nampifaotsika zany nampifaotsika am'zio io am'le zay Antananarivo any zegny
hoe aloha tsy maintsy alaigna tagnana sy ary bako tous les misy membre agnatin'ny bureau zegny gène reriky gène dynamique baka eo misy vision ka zay zavatra zay no azo précisena zay la plupart ohatra amin'ny assemblée générale zegny tsy misy atsika olo boaka avatrany tsy maintsy misy vakovako-drazana ily na asa alaigna le ro magnano pepeky aby amin'ny avatsika amin'ny avatsika Tananarivo ao misy ane misy pepeky fô amin'ny miaraka misy amin'ny zanakavavatra ao misy atao fiara-miasa miaraka amin'olotra zegny hoe karakory contrat zegny fa le izy zany izy le tena objectif zay le recensement zay satria fa commence sy ajour zany le recensement ny membre de zay zany tsy maintsy relancena zegny mba ahafahana le recenser bako magnamiagna carte ny membre jiaby amizegny mba velogno le caisse satria naty kely le caisse teo aloha velomigny le caisse ny association fa mandrary atsika very dépassen'olo ary agnisan'ny nicréena le association tamin'ny fotoagna 99 zegny hitatsika ihany ny crise politique nandalo amizay atsika koa zay tsisy association io tsisy tragno étudiantsika atao tsisy tragno satria le association zany no miaro le renouvellement logement ohatran'izay de zavatra zay no agnisany raha ohatra zagna iry azao vigny artiste malaza zao iry Bemamy nitondra association nandray andraikitra famelomagna association iry Bemamy ohatran'izay izy io fa hitatsika hitany misy izy io hita misy izy fa responsable olo jiaby io samy nandalo tao izy zay tafiboaka isak'olo mizaly ny velon-tegna karaha zay zany association ilaigna io ho antsika rehetra izy volagny en tant que atsika boaka avaratra zanakavatra boaka zanaka Diego olo vory marobe zegny amin'ny andran'izao amin'ny lycée moderne Ampifloa Antananarivo lanko ho an'izay mandalo amin'ny fotoagnan'izao le date le 27 io anao midriky io zay fa misy fanoratana agnaraka le adhésion de miaraka mihinagna atsika ao miaraka mifety ela tsy fankahita ao boka tegna soravo jiaby zay olo tsy ela tsy hita jiaby zegny ao hitagna izy miaraka mihinagna miaraka mifety magnano misy artiste boka amitsika agny zegny nalainy ao ny faheko isaka hita jeudi ny Parole Dalasy Martin le Jaguar de io koa zay mizaha zegny ny artiste jeune est-ce que oui essa George ya ifany konkontragno tao izy zay mba karakory zay mba zahavanareo fa zay boka Diego de jeune artiste mitoavy aby zay maha atsikatsika ny boka avatra kofa magnano raha de tsy ampanjavatra amizay zegny misy vakodrazagna sy ny tary jiaby ry ohatra jiaby agnatin'izao ao mba famelomagna zegny ny association zay agnatin'izao de misy koa agnatin'izao zay koragna maromaro indesigny ampandrosoagna ny association tsika zay misy amizao ty tsaro marina Diego 1 Diego 2 agnatiny tsy fo itsika fa zay Diego 2 tsy agnatiny fa Diego 1 non Diego 1 Diego 2 agnatiny io association ADS io averigny ndray izy hoe oui le association le membre agnaty ao afaka manoka misy afaka magnano midéposer candidature anany aminany manokana en nom propre anany zany fa tsy hoe amin'ny agnarany manolotra zegny amin'ny agnarany ADS zegny hoe manolotra fa ty candidat ne non zegny interdit zegny par la loi zegny afatra zay apetraka anay zanaka Diego atsika mitambara amizay ary mitambara mifankatia tegna izy fa atsika koa fa magnano raha zegny atsika tsy solidaire angovo tsy mitambatra raiky atsika tsy avita raha lavitra zegny tegna tanjona maventy zegny itsangananay eto zao zegny ampitambatra atsika jiaby mba horeharehany ty tantsika ty mba olosaloha zegny de magnentana koa tsika jiaby zegny raha misy latsika ny association aza misalasala mikaia magnotania aia misy anareo ary ino matokony ilanareo zay zegny agnatin'ilay koragna jiaby zegny
Io zegny fagnampiagna hely amin'ny raha zegny, izy resaka hoe solidarité zegny. Io le atsika tia raha mandroso, tia raha vaovao. Ke zay zavatra zay no entinay eto le image zay hoe atsika tokony ifandray atsika, tokony ifankatia fa tsy hoe ifagnenjiky. Zay zany tena agnatin'ny association ADS zany matoa zay nagnano presque tanora olo émergente reriky le âge io, de zay satria le zavatra zany mila misy vision lavilavitra atsika Diego avaratra ty fa tsy jery lomorigny aloha azafady tompoko fa mba alà hely le zavatra zay fa atao hoe allo hiara iasa, allo hiaraka zegny ampandroso Diego. Zay zany zavatra tokony ataotsika fa raha ohatra hoe atsika mbala agnenjik'olo za soran'olo za nino atsika tsy avy lavitra fa olo jiaby fa loso lavitra izy io zay misaotra betsika to. Ya, amaragna koragna amizegny magnano fisaorana atsika jiaby zanaka Diego zay nahatry nitandreny amin'ny koragna jiaby zegny, tsy nino ma ny association tsika fa association de Diego Suarez na ADS. Zay fiheziny zay taritiny président randriamparan'ny Ted Steven na Ted fi zegny commissaire Ted zay tsika olo jiaby izy ho an'izay mbala tsy mahay ny président tsika fotoagna ajouté. Ke magnentina mbola mipody magnentina ndraiky atsika jiaby fankatiava zalahy, fankatiava atsika ary miara-mony, mahaiza mifandray, mahaiza mifagnampy atsika jiaby. Karaha ataontsika jiaby io ty zegny maromaro magnodidiny zay izy io zegny fankahaiza io, ao ny journaliste, ao ny namagna sasany misaotranareo zay navy mikahinay tsy salasala de fa tsara edy raha karaha ty, izy fa agnisan'ny hoe fiaragna ary fitavandragna atsika jiaby zegny.